Ijambere ari igihe ushaka kuza gusenga Imana ukumva umenga Imana ati Imana novuga ati Imana ume umugore ari mu wanje canke cyakwa mu bugombe bwawe iki niki Imana wacumi kimuga ariko genda imbere y'Imana ifitiye icizere kandi Imana n'umuvyeyi uvuga ati mfashaka umuhungu muremure w'inzobe afise amahera menshi mu diaspora yego muri Australia n'abana muri Kenya urumva ya guys iyo sengesho ni sawa turagushimiye cyane Mana yacu uri mwiza nasa nawe tugushimiye umunsi mwiza waduhaye bana natwe muri kino kiganiro tuvuga byose Kristo bivyubaka imitima y'abantu bawe dukurikirana bisigaye n'abari twebwe ariko izina ryawe ryushikwa hejuru mu izina rya Yesu tubisavye amen. Tubigenze gute? Ikiganiro mutegurirwa na Renine Manariyo